Белине Баласхан, Анаги Уяга, Уюлга, Дровья Тоттон, Ситытык Турар, Олкурдук Белините, Буллинг, Тен, Омуктал, Нанатанар, Уйдевил, Эльбехтик, Хиллер Болла, Мучалет, Техатон, Травля, Денеротон, Сахалы, Толбастыр, Эмия, Сочета Волова, Куртук Реретон, Атанага, Техатуараты, Атарах Ситыди, Кохеп, Уюлганы, Баттаганден, Бхараллар. Чинчечечлер, Букостюр, Дукулата, Нерероголорго, Эльбеган, Белети, Иллер, Тен, Хомойохен, Бигитой, Дубутугар, Буба, Проска, сите болгомто урулубатын туғынан этеллер. Маны ахананы бу көстюбіт қасыда көріңне қабет. Бу тугуй буллин қанлық көріңнере бааллары. Денне болгомто урбатаққа бу тоққа терден сөбей. Оғы бәйтін психологическай көміскеллер болуытын қайда қачебыт қанлық специалистерге. Ханық специалистер бейеха бу бопруғы бұхарарға көмілі хүйіқті әқтәрей. Онна джек әргенгі маннық түбәлті барын біліліқ бітіне төріппіт қайдақ көмілі хүйіқті әғай. Бүгінгі бері бітігер бу бопрос туғынан кепсет еқпіт бейге аға сефир көлі лейбіт. Экраңы көстері WhatsApp нөмір бітігер ұйытылар ғытын, әтейлер ғыты ғытын, әбетер студия бітігер әрен кәлін көрдіңекке 39-97 нөмірге. Жа студия бар, ғылжыттар бұның ұрар бүң көңілін. Александра Егоровна Ушницкая, Хойтан Колбонуға дейтілер. Семенова Елена Никитична, республикадағы психолога, медико-социальный арылағын кейнен педагог-психолога. Светлана Николаевна Ланкунова, джекерген психолога, ұтчатуына джекерген социальный психологический өбілін кейнегер информационный отдел сәбедісе. Түкегенін. Түкегенін. Үтча басылан тұрын көрөтшілер бітігер буллингтен туын бұғарын берияғын маны қайдақ. Эге сахалы этих котетей. Тон булин ден ого огону би ого тен орду кровит. Хана дагане хана дагане саска дигнан костере бите болу болам барам билигин биге ордук болком таптон мина оголарга ане хпатон он ого огону котаре кунере өйдеспет бихите бол батахда. Бо булин уратата ден самый тох кене хаян даны биддері болар болбатақ. Аны бұ өйдеспет болуыны бұхары хатағын сыллақ болбатақ. Онына хаян даны күстері тәнгақ болбатақ. Ола ата хаян даны бұ атағаста бұл көріңеден жақшы тектінің ады. Ол атағаста бұл көріңегер атағаста атшы. Агрессор ден аты біттесі. Ол атағыста ашы болуына бәйтінде ке әлбәқ кей бар болуына, күстері тәне оқ болуына да. Онына білдері бол баққа, тоқта баққа, соттыры отыру, әбітір систематически болар болуына дейінде. Ол үйін болуына маннық жайық білден тұрыр оғы сүрді оқсулақ болар. Етінне сразу тәқім барабын аңырдас, бо жертвага, сиртве бидна дерогоре болбака, бо одеи баре кташаларга параларгар судах охсулах. Но сразу ти хм багарам манна, ете ого идеспет болута барда холбар подросток састав холарга, ете нхачаста тукастердем болбатах. Бо маннага Олған жөнеріттілеріттен ұрдық, оның олған қаластарғанын бәр ұғылар құлыбыра тоқтаппат, қаябыт өйдепеп болақтарына тақсар абышына да. Олығын болағына бігі етінне тұлалыр жөнер бары етінне білімнәқ болықты бұдыннады, білімнәқ болан тұран бұманныққа қайдақынан тоқтатуқы сөпті ғойден. Бұлін ісқоғанын көпсері болаққа бүшін самай ұрылаға дейін бұғығы бейті тағастығына тұрарын сөйдетелер көрілілер. Сөйдетелер қаянды жөн көрілігер. Әбітер даже интернет нөңе болағына сөрді құлыған ғұрыппаға да қаянды сөйдетелер болуынады. Ол сөйдетелер болағына кенлер тұқ. Ұрғылары ден кемері набұрыт баттыра тағыстыр кейдеке болар. Кемері болуына бұл оғыны көміскүйірі оғылар бағылар, защитниктерден онына үккердігер нейтралінай дебіт көрдіксі. Күнірі көрі әтчі, аға оны берін әтчі болар. Жабу манна хамей оқсулаға ден білден тұрар агрессор оғы бейті нарманы күйін жону атағастан. Күлігінан, тұқтыр бәйтін
ардук тух чедук сананар боллагна, а олар инелерга чедук костебин диханер боллагна, бу нарасен нетунен оксу лахан оксунуларди. Олиенитинник көрүнен сиертибеттен итагаха хуах кухаган жайини оларди нетиканада дихе. Онна кинине тухтачи дихаби менек кинине сюда чедук ойачи. Активная чилердин бар болгондор чөп же биле тоха көрөт көйдөтөн берен аха тоха камера гостан да эбетер болгону кийгетен берен эхеллер оттон өссө баалар көнөрү көрөн турган интерехерген онна ону сөбүлү ханер оолар бар болуктар чөп онун боло участниктерге кенлер активный да көрөчүлөргө онна бу жакчы бу маннык тоха жайы бар биттен верах курдугулану рогларга ме сүрдө улхан ал жатылак. Онтон же туспа сертивени лан көрөрө болох бутун. Сертиве билен турсамы улхан то эме оксуну лачы кини болар. Психологический өтүнөн улхан травманы лан сөптөк ден. Ол ихин боллагына кини бу көен төдө бейте утарлы хада табытын ен билеген яха устук курдук болот. Ол гана баран яканада сразу дине кинине көмүскө хачылар эме бар болалар. Обычно бу манна активне көмүскө хачыден бар болонсо бунна эме кинине үйүр болан баран активне турбата болар денди. Бу оглор эме бейлере улунда нравственный выбор оңорон дияккада. Оңорон бу ситуация кайдаканаларын ону быхарсы ону өйдөтүүдү эти улахан жандартан ала улахан бар эле. Ол ата чоона же киргенден таксар да бу. Сетан Николаев менен жүрүп көтөр да хат. Ого буллинга нектебе хийде. Ого колабар сиертибени ылан көрөр болуп да. Колабар кини эти ого усенин бетигер эреллек болуута эти конечно же киргенден тутукта. Кини эле агататтан, кинилер итилериттен. Аны кылан көрөр болуп кана ого бетигер күйе, бетин санатын күйе де эреле. Тох. Кемискеллек болор сана жөнүттөн кемискеллек болор саната ити тохтан келер. Элер агатыптан. Кинлер кылыбыра көп кырат дагаттан оголоргор ага сыгыннарыттан да. Кинер оголорун көмүскүлдөрүттөн тудулуктаг. Ала бетер биле элбетте мөөлле келле хылжар эмин ого ордук түбөһөн сөп көрдүк да. Онтон бу манна колобора тух чен этелден жүрөт да. Кандык баарар нушал атыкка любойго кандык баарго түбөһөн эбити сиет түбөгө айтынна манны бу ийтиттен бу манны тутулуктаг чен болбатак дегенен. Ол бир күйе бехердимди күйс терет кенге хуага бет болади аны түһөндө аны дробой бейте психологически устойчивый дене деп барди ол бир түһөндө уюлгата туруктак бай курду болбут эн олма менге кенге энкомскен мет болгон септи ол гана баран аха этине ордук кимне кыдыкты бехелдери ден этерип боллакка часта түктү бехелдер денди этинникке кыдык комскенле курдук санам матепте уверенная хоктен дип оголор аха бул оголор болуктарын сөп онну тох особенности кади элбектик тон элбек ого жиңинен бар ого кырачан ого олокко көстөр арастыр гыбыртыгар уверенный болор кага хок олин биле арас арас этиндик ситуациялар көтүбөхтерин сөптө оттон мен уверенный хок араден болбото көссө бу ого кулыбыра тукка лыйрейгетер кулыбыра саңа чөйдүк кийренерер да кемигер денди адаптация кемигер эбетер кулыбыра тенникке сүрдөк устуктук устук кемнеригер кулыбыра арас арас травмалан баран психотравма денидибити ол кемнеригер эмне түбөхтерин сүптө ол ата гарантия ден бу кулбарытыгар ден эме сокуртуоти коллективтен эме тутулуктак жеот да кулабыра бого атын коллективге тепти бехен хеп бо атын коллектив кулабыра класс кеме кулабыра
Хепти бегаденем это вот так. Это не то, что комсгал была рейденетер была. Ходи, джекерген, хигер, холобрака, джекерген, доверительный день, когда это хотели легче было было Каннык тағаны олық қырақын кемлерге қолы бір туғары табылды батағына, атамба тағына жүнұрттын сөбе көрдір. Жүнұрттын өйбілер қолы бір оттын түріпі төттіктен оның ситуацияларға тылынан да әппі тағына да арас, мұны сатан тұттын арыттан, арастан туға поведене тұғылар ерттан, ендан түріпі төттіктен қолы бір болғынтан адамы. Бұл қолы бір ұрдық тұқтылар. Олар бейлерін бұрыдан ханылар. Бұл көй батым, сатан ұтар батым, қаятым батым ден. Лелбі көбі сталылар. Енек тұстыларға қамбатта тәжіруға қолы бұра. Сразу тақсын, ой деме қүмілігін де құсырыме ғырақым болған жіпті. Олығын боланы бұйық қолы бұра тіне ұлған жөнеттіктен. Қаяндағыны үйді бүл, онына ұлақынның тұқтан дегі бұлғым тұлақтық сүйімнің дегі дегі. Онына бір тұға жөні көтері сатан алты әргілері дегі әді. Бұлыңы құлы бұра сразу бұлыла дағыны ұлық білбәт кейлерін кәлінлер үген түйрен керін бар бәттер құлы бұра. Әрдеттен үйін бір тұға Әннен үтейен көрін, қаян барын бұл өтпеттігі оқ деген абы тұғылырғар оның нәрлер. Ол үйін болағына жүні күтталты әргі веретейден үйді бүлгер. Өдіспек болаққа қайдақы мәкөтті. Сәп білген күнді көрешілер қылғас рекламаға тұқты бұлға барабыт ол көнді бұлін көріңдерін қайдақ араран білеққа сөбін білеқпет саңа ғылжыттар бар болуқтыра. Бігі оғыны психологическай көміскәлі ғына қайдық итебіттен вопрос тұла көпсеталар ауыд. Бігі қабері бітігер Александра Егоровна Ушницкая күттіста, педагогика науқатын кандидата, психолог, консультант, республика өйерағарейтін, ұтчат политикатын профессионалын өйерәттәйінен ұйтына. Бүтеу кеңі нөсеті өл Александра Егоровна. Че білігін пастатан тұран көрәтші бүтіттен звонок алабыд. Истебет? Алло, дұрабы. Бүліктен Борис Василевкен аңырамын. Сәп. Бүлінген оғы қарағынан көрірі болдыққа. Оғы ұлыған кейіне сертібе оңырған жөп төген үйді лақпы. Аға, дәттірді. Сәп. Осын өттіте бүлінденге бұл бігі Әңгелеске тілі үтіктен мет саңара бұтшып. Дегер болылағына болуқ ұға қалы бәкке бұхарылылар өйді біл. Кені болылағына саңа қантын әрі кейірбіт сүйрен жайы бол батақ, бұ жайы олық ұрыққаттан бар олық бұтығар. Ол күнан маран білген бұ кәндеке аңдайды сұхығам бұт сайдыытын түмігерді сұхығам бұт наварот атарақ сұйытын түмігерді болық сұтырқайан кәлі. Оны сұтырқайан кәлі бұ ұрдық сүрін орта хастақ оғыларға батта. Оны те наукаға көрдірілерінен құлыбыра бұлыны хамай чечен көрбіттері біт Норвеге оны шевецвеш онайдар. Мұнна бұлыңға жегінден бір әрі сүрін ұлыған наукаға үлі бәршіп. Ол кейін Норвегияттан төріттәк профессор. Кені кетен көрірінен болылағына бұл жегінден бұлын. Мен білі қойтан келем, мен араға кәнеттен сағылатым болақты. Етігі білігін әппеттек бітсіп. Бұлын болылағына жегінден ол үшуынай өрхілілерге кетен көр бүтін түмігінен самай сағаланар әбіт 200 класқы. Онна жайыта тақсан, атын жоңға сабыдығалы оңырыр әбіт, бұ оғылар жабу 7-8 класқа тақсы бұт подростық састырыр. Ола ата бігі сағаланы тақаннатын түрді түгін өйдіқ тақпылақ бітті. Онна болылағына ол түрді 2 класқа өскен түрін таққарден болбатық, бұ оғы, бұ олық қырыса ғығар кенеқа тасегге жайыта. Төріп бүт сабыдығала, жиекерген климата
тугу оран жаян тахар бита келен бу ого агыстыгуса гыраны общества кистер. Онтон салгы кинека ис тургар кирен атын жонго жол арас көрүмнө кухаган жайы болу табалдагана. Буга бу жавапты 8 класскада кытыр көстөр кине улатын реформа табалдага ди. Онтон ол кемигер саба тутулуп атагана онна бу кемге богону кытта сатан же келгени төрөп бүтү кытта үлө онна класс алячтын өттүттөн ийтеттөр болгом тыккыын уруллан буга атын жарыкка жайыга бас берим метагына ондук улатан баран осклону бетер битин кенне түт 5 жыл болан баран бу жайы анча кайда улахандык таксан ити тимиктерин оттон эге исте билейт жагат. Ити барыта ис кохоно олох краттан таккара битсе. Онтон бу бүлү олохтагы ититигар ого улахан киега жайыта ол жеңинен буллинден аттанара табылды бата булот. Ой такка бу ого ол 12 лях оннах ого ол тёрдонна отуттах кихини агрессиятнан кини саватотан байбак болла дикаян. Ол кинан баран итинне ого же манипулятор бүтнан арас жайыны оңорун кирен барган тисе бануттун коллегалары минне ханаларын эвен бериктере. Бу кихе көрсүй бит биени холбура. Хас арас өттүттөн баратыттан би көрөтөт болгон бити. Эн кетишинен нэхеге туга эвен кайдак болгон теби. Улатан эрер ого бейдин көгөн дегенде физическая агрессиянан эн тахарары бип болгон да. Онно кени сертибе көрдүр хайрин болгон деген. Итинне обычно тирик турукта хабитер хайда харатын тох дехаби мөлтөн бербит турукта жөнөргө эңин обычно тахараллар дилдешип, но итинне буллинден атыр сыга болду деген. Буллинден каяндагыны тох кастадагыны токтөрүен туран кулабыра оңорор хайыр болуктарын этебит. Онан болоону улахан кихиха улах арахбаккары онук булуну оорар деген отон бийдем тере таксыан хетте болу де таксырда болгон атак мен өйдө билбер элбек пай болу боло менен күлүгүн ары бетере тагастары деген улахан кихиха чогафир ого кулабыра устук курдук оттон эти тох көдүк тугунан беге ке ого көмөлөр кахтак биттен этилдер кайыр болгону оскола клагер эти үлөгө хаян дагыны ого ону көтөрөй дөйдүн ого уратыларын оголор туспа тулалыр оголор кулбура ылыныылара да кеи кеи ха хаан дагына майкын набат ол быгыгар араста оголор бар бололор этен ылыныга үрөтти билен турур улахан жөнөртөн тутулуктан ордук бу манна педагогтар сүрүн оролдора улах сабыр йылды бат дианыбын онна билен турур жекерген жекергенге метиндик жону арарбакка любой уратылах кини ылынарга хайырга үрөтти да онна оону кулбура бу манны ханнык дагырахаттар көрүстакана онно эн көйөн бир этиндике кулбура манныг гынылар боллаган ден алты үчөй баатык манныг оону үйрөтөн денди эңин берер сүбө берер хайыриңин сүрдах надалах онтон огом сертве болбутун очогуна хайдах билекпин сүбү детине төрөппүт улок опсынан билин мандык өрсылдарга бихи бар бу үлөлиги жер жамбыт тибат да она арас түгүн арас тибелтени кетен көрөгүн онна быхачы ол буллин деген термини частатык туттуп атак бидигин ис кохоно тинне майгыныр жайы элбек буллага ди онна буллагана ого сертибе болбута дегенен бу учуталга даганы төрөппүккө даганы олох кырагытык кетен көрөр уна күн айы богуну кытта ситимняктик кардарда алтыгар бодругар кихиха бу жеңинен каракка бырагылдын шеп ол кынан баран түбелте түген атын атын соочу болуу түген эмне бар болгон шеп ону бана ого туугулары барар иден осунан билейин төрөппүт оготун хорок күн өйдөн көрбөт эбиде терапевттер консультация карамады не дилдер ой мен кеге үлебер үлебиттен 10 саганы келбитим ол огом 8 ке беренер сылаян утуя калбы дите
он та сыр тут бы тут мало сидя, когда так он уже вараха, бы то сколько ты чага была я мне тен. Кажется, как я бы тершип, он на бу огота кине, кинус хайда хиджи бы тут твох настроение лаган, сирегар сирегар карагар тулори барин, бу терпит, ики уж кину бы кюрбек кюре. Ачабыта олорор ыллар күннете элбен яндыра битшип онутта билген турор геолога барта рас кылкала ол өйдөнөр ахыр таңдар ниттен төрөп бит кайдакта курдук түннөрү күннөрү кастемет үлөгө сүйрө хеджери ити жайыта нахалыкындык огуста ону же биле ого бүгүн осколатыгар табылбакка оголордон атагыстыбылы ылан истен санарган ай келбите бу ого арай кепсетер кехте ок арай кехе кетехет юм баран бейте утиян халар барды боллактырына бароттон түрүпөнөр дүөр олорлору ду онун ого санаатын истибет болуу ого сирейин карагын бу карга уотумайрын майбатын кетен бу көрбөт болуу бу төрөппүт наха улахан сыйхата ити сыйха жайыта бибилин кылары оскола үлөлиги жана бетер Илбах бай кейбилеген консультация келер болуулах. Үрүбү күндер битин бидди күнөр эппекке жон көрдүүдүнөн келе тураллар. Онду кетен көрдөккө болулагана же төрөппүт буалар болбутун кенне, туугары түгөн кооппутун кенне, огото кыхалкаты дириңээбитин кенне, кенниттен келен жайы хиджер түгөнөн албакбатта. Дөт чогуну бу дириңээн калбыт жайыны көннөрөр түгөр уларытар учуталга даганы, психологко төрөппүккө даганы олу сыйракан. Ого кулубура аня агават болута. Кадере кулук калык туттан кехисирейен караган утары көрүн олорун кепсеппеп болута. Кадере хорогого даже көрүңөр баттагар таңагар сабыгар кылбак болан калыта. Онда утуер уты көтөрө. Өрөнен багарбата. Вот олугундук элбек школага барып багарбат. Ага. Ити түгөн барыты мааня болмата. Жигинен ого күндете үйрө көтө школага барарга бейте обсай мандык инструктор хиджер боллага ди. Онан терапевттерге бүттөн телевизор элбек кеге көрөт болуктак терапевттерге анан бехетиях бетин багарабыт олок огону кытта күннете ис санаатын кепсетен ого келерин барарын кимнин телепөндөрин тугунан ара жыйырын тугу көрөрүн кетен көрөр надалак тоо жакка билигин буллин бир саамай кутталлак жайыта бу кендеки онча жылга өсө бу кендеки 5 жылга ол жайы нахалкандык күүрдө ол жайы баарын төрөппүттер багар сериэллери болор ари олох билбекке жер болоктурун түшөп бу классигер болбатак бу ого бээте бээтин кытта компьютерге олорор кемигер кибер буллин эмиске күөрүен тагыста бу кенники 5 жылга ити кибербуллин көрүңө бихека сака эригер ики тыгынча онагыз сыллакка наха күчкө жайыланмыта мен ону бээм ити манна жакусе келеханжанмын көрөн ону олох эле харакпынан ааган көрөн бараммын даже мен улахан кеги салылыбыт эме да бу ого кайдак болор иден бүтүн ватсап группага 2-3 такка подросток бар. Ол группа баган билегинде бары болот, ол группанан аналар органдарын жарыктанбыттыра. Онна бу подростоктор бу хетти 6-8 класс оголору. Де хасыр да 5-тен сагалан, 9 рейсубуттарын меха алан, анан ахтар буттыра. Она аган барамын, мен олок кыджик. Офсайнан бу бихи ханына кайдах болабы, тейбуға кайдах болар иден турукка. Ол оғыны, анжа кайдах агрессивный, травля сурогунан бого жыл ката кайдак болорун кийинха сөгөр терапевт боллагана ону олок билбет билбет эбит сереенде көрбөт окаман ого караган турукка хиддади же онтон султан эти арагынай бээттен акастаны олоктон келии эбетер өйөннөн сана үскен итилден таккыта инде тарсеп онун терапевттер эге колбура бу билигин истеч көрөчүлөргө анан этебин оголор гутканык ватсап группага баалдарын төхөнөн группа улахандаганы отчонун серектегин бортулагын ого өйдөтөн итинне талар онна септе кайысканы тутухар өйөнаны итер олус наада олок кырар дактериттен түбехик группага көрдө кийбит ого элбек оголор тогомандарды кирелери улаты киндерге эмоциональный истинг сыгын тийбет үксүгер төрөппүт болгомтото төрөппүт ити сыгына таптала көрүүтө сите тийбет оголор барытын булаллар бу тас эйгага билигин оттон эти социальный сетка болуп Александра Егоровна
Огомато ватсабы нарай холбра көрдөрбеп боллагана уран агыкын сөптү эбедер эне кайдах гарабыт. Итинне боллагана ити улатын эрер ого кине телефонун уран көрүү эбедер көңүлдөппеккер ылы билден турар жайыта жүгөйгө албат. Окунан баран оттон төрөппүттө сарега дийен итине мия кратык көрөндөр кластерин эгерин ырыталлар эбитчеп бээлере. Окунан баран боллагана улатын эрер ого итине жайыны олох кугагандык утарсыылактык ылынган чеп. Олондор нахан шүйтик огобун кыттолок туура жи комуя хиджан эбетер бирге ханнара бу тыгайылга хиджамыт огону кытта нахан шүйтик кесетек канада олох товаристы күрдүк бен тух группа олорор күн кесек канада бу мен одоклассниктер выпустен группа олобро олоробун дем мен кепси болохны мен тогун долоробуны мен ону тугусе билибини ону тугусе билерапни мен итин эбеби жарай салбыт эбене тер болохны кулабыра Оган кли, блин, оголор особенно ТикТок и иналар оларди. Ага, жай. Ти ген колабора. Кинилер интерестеригер тен тибехер курдук, хепке тибехер курдук. Кинилер ол ТикТок а колабора бирге ухулла, неген колабора тух ого дэвериеттегер тагалигер кири канада колабора. Оган тирехинен. Оган тирехинен. Оган тирехин үллестенде. Үллестен. Колабора ТикТок а видео устар болга видео ухулла, да, тепчек этик сыгандаган, күлө үйрө. Ага. Он курдук ее канада. Бого холбра тун уйлгата. Бит ту юлла жерого олох сырая харага да. Хайдах туттахатта жеренге намна сорвен биле баратын кисти хатыра да. Ити баратын кини дилби кыбыстар мына холбра сүрдеген камбаттатар чувствовалтан болара болдан тайын нады тух Терпетки, он уже чуталлар, кинини которые кунаял тихар холобра раз улеттер, дополнительные занятия да ганы преподаватели болун холобра раз директорга ген курсюхер тренердер ген мие итинникке холобра богом талап болуллара надаяллар. Оттон огону которые болган итинник холобра дигинен личное пространство дене дебил барди кихе хади олонна килдербет болара септе хурдук хөп тоде така кини бейте улатын эрер кихе бейтнен беймере билер пространстван беймере билер холбра тохте хөби арас эйгем ден бу бейте мен нугу оңорун нада болла десе олганан баран болахан кихе бого Тогунан интерегирин, хайдах чувствоно холобра көрсөрүн, тогун чөбүлөбүн, тогун чөбүлөбөтөгөн тохтан хадар ыгыллар, тохтан холобра сүрдөн ыксыр, хайырын болбутун, олог улган кием төрөппүт холобра этини үлөстөн нада. Итивин тох коллегалар мәтелдерин курду холобра. Каяндагыны күнгө бу огого Ананар болгонда ден бар болуннады. Олог уппун кемде болбатында, но именно бу кинини кытыра хайдах күн ааста бу тохтон үрдүң, тохтон хомойдуң, тох интерехне барыты ден онна бейтин түтүнемиятинник тох үллестер ден, бейтин ологун тоунан үллестен, баягат тоунан холобра, баягат эмие ханыгары сөбүлөбөтөк чувстволор кыттуу, үрүүлөр кеттүү бардын, огону кытары үллестерге, итинде кихи улахан кихи үрүү үйрөтөр. Онан итине олок карар даганагыт диттен огону кытта үллестен үллестен итинник ого бейни улахан кихини катары бастанда төрөппүтү катары алтыхарга беренен төрөппүттөн агылыр буллади ол итинникке холобра көйөн бейтин арынмак буллагана ого бу виртуальный реальность көдөнна санаатын этинне хатты онно жарылар ди оннар ылдан онно тугере тух яга онно кийден де бейтин эмоциональный тугун сайхы ден атты бит беге тургун уюлгатын дейтинне ол тух кибер буллин ити бир хан улахан оксута ден дөннөр бейлерин аттырынан да болбатакта кийден туран же тух бар бейлерге олохторгор сатамматага ден көрөтүптү бу таланылылы бит кихеха көжек камбаттаган бейтинен оңоролдор итинне көрүңнөрө интернет тух
тохтар дехове рахатар элбехтер. Специально бары кия келен тюхе группа на нин хамбеттахан нин барда тахсар. Вот он оконорго боллагана устуга ден он нахами алджатулага ден деха дехе. Оголар алтыхи ден тун сөйдік білбәке ден он ногу көрен баран алтыхи ден маннаке бітте көрдігаре. Прямой научение денег добилди, олады бу маннака уверенен хал, бу маннака битеден. Ютюктен барихтарыч. Да, он олах, олан ютюктен кирен барихтарыч. Он охача маннак бу устук, балганя оты бестаққа телефон доверия ден барди. Эти тухнан бағалысты Светлана Николаевна. Саққа сирин телефон доверия ден учалы. Агыс сүйіз, хүйіз отып бес биоғын немерге қолабыр әриелдер, онна психологтар қолабыр ачайтынник түген әті бес бит оға кімеға дағын ачай түріп біттергер, әтергер дәк қолабыр. Өйе біл ұл батақ болылаған әде қолабыр. Кені бұн мәндік немер бар әбіттен қолабыр, кені әриен бұл психологтары күтір кәсеттіған қолабыр, өйе біл ұлған әптен әтәбін. Санатын онна арыйын сөп. Бұл телефон доверия құлыбыры әлбі ғандық оғылыр подростықтар әриятшілер. Сақалың ұтшалы тұлынан үйкенлерінен? Сақалың ұтшалы. Өлелер кәмет үйіндері күністері әриятті? Үйіндері күністері. Жақ ұрдық қайдақ звоноқтар келелдер әбітей қылғастық? Өнтәте бұлдың тематығар құлыбыры звоноқтар келелдер. Құлыбыры мейгін бірге өрін ұрағаларыма тағыстығылар. Идея ветер, идиллер, холобра. Ханга школа, там ханга школа, окестахтерне, сама коллектив, какие адаптации на ларгаренти. Олин, кем нерге, не, ксинити, холобра, идти терапитерте, не, я бы любила такого холобра, холобра. Никто сайгетте, не, никто кадиллер. Орту, как саста холобра, риендер, видите? Подросток, тар. Хангола, там риендер. Динде тон әбиет яханады 11 сәхәгәрдәлуғы ғары жүстейдерінәй дәнәйді білдәкті. Туғыдағыны ұлыққы бәр қабар сүхені дағыны қағыз арас алтығылары дағының қаңды көрбәті қоғы. Өйтінді көтібес дағыны қолыбыр сүрдәқ ақ бірдерін кәбейін сүптәктінді. Өбірдер травмалар ден олағатты бітпегетінді. Олынна қолыбыра өте ол 11 сағаттан ұлапы тұғы оннығы өппетті әрден болбадық. Кетінлік кемге қолыбыра қайдақ оғыны күтәрі кенем түгін переживанетін дейін. Атанна қалалық переживанетін олық түріпі түлдістен нәді. Түріпі тағына қолыбыра кемен біт ұлаған кеге кенет түгір болып болағына бұғы тұғы тамнері, тұғы түрі, тұғыра кені тұқты поведенетінің көрен қаянын түнілдес тек қанады, потому что кені әнді ұлық ұғар ғаңы көстер. Олығын. Оқсулақ болу төмен әйтеке мүне бастықы бол. Тұқ көрсіпті болан дейін. Олығын болағаны түнікке дәлбе өйе бұл нәді болар. Онына түнікке қайдақ құхыптағы деңіне бейтін өретіған. Онына ұлықан жонлар бәйлері ме түнікке кірсен бұхар сұқтарын нәді дейін. Сәп білің құлғас рекламаға тоқты бұлға бар яққа, ол көніне кәпсет ебетін салғығық бұд бейеға саңа ғалжеттар скайп нүңі қолбану оқтара, онытын әлбәқ сүбе ма бар болуға. Сәп білің ебетін салғығы бейеға скайп нүңі ғалжеттар бұд қолбан олар, ол құрдық туяра Колесова, жүкізгі көрі түріп бүттірін сәветін бірісі Оны Туяра Васильевна Ксенофонтова, изжила министерство Тенсаған, сетелік олырқытта үлі отделын старшы инспекторы. Үтеу кегенен? Бұл маннық қалға бейік орапыты өртті сұтытық тұрар дейсаны үгіті, енне қылғастық бәғат санағатын істеқ бүтін бағара бұд бастыдан тұран. Түріп бүттір сәбеттерін бірі сәдәтілі Туяра бағалысты енне санағын. Өте келі болықтым. Өте те, аны бүлі, аны бүлі, аны бүлі, аға те, бүліне ұяғатын сұты барып. Жайық деп барып,
Сэп, отын, Полина Николаевна, эн педагог, кихи бұхытна коллегалар, гарджат туку сүбәлең етей. Амбастыттан, амбастан жоқ тяқпен бағарам. Читаллар, кеметегер, кейлері болуы көбек. Олады, кеткен көптен, Мәлірін үйдер олығын, ластымар олығын. Тақтықтыр, қыдақ сенеалық келдәлерін. Жүргерге қайдаған. Испытаниялары семьяларға қайдақ болығын. Иди, тоқтыры бірінбір, дегенбір, Служба 112, Биллерихтинсин, Олбитер, служба 02. Тутовый телефон на связь и номер. Вот он, Туяра Васильевна, буллинг, болбатах, тен, хайдах, арара. Вот он, и не хайдах, докастыллары. Букрджик, буллинг, ведь тен. Чахче бого бурую тихите докаста на она полбра письменна бо чахче доктор скриншот полбра барбулансе свидетель дар барбулансе или бары кайдах сорулубнан олар кайдах бары гиримлеринен да учиталар терапитер
Чахче бого буруя билиннагана вегасланнагана бого онна чахче астадагана маннын бугламат боллагана кини профилактическая учёбка туронсин. Сен бияха карачы битериен келле истебит? Здравствуйте. Мен бо иштен алурам маннык туака. Это келлим. Оно как-то сыграно, это десят кемнертенула хагаланнар уже, это дягла да кемнертенула. На хачу встретительное оголор дягла кемнертенула уже окружающие дяннар оголор сыграннарын уже улавиганан кирен барар, онна уже кыбыстаннян кемнере уже онтанула хагаланнар. Олеген дягла десят кеминары кемнертен ла уже оголор следиганы Канада баспыта. Дарш, он там халг были, а чан не класс какие лергер класс, а школа не ката херем не, тут уган классовод сваны буду чута лгатан не херест хер Канада, он там классовод оговорун кюрегидер боллади, хайдах ким хайдах сюжет нахарн, он анкин лерге витнее. Он там терапевтерге тиен диетгер вот говорите солота билете хуах кастолени экрета хидер терапевтерке диоглор на мне кайен барбуттерн дахин следим мастер а на психолог тарбиенер баллар мне специально хам настаго лихтер оллар мне комело хюхтер надо тухтерган ласвотерганин Башитательдарга. Так, она тула андрикинетин, тухтри охсан, бухар охсан, шептах башитательный уленин бухтар надо было ради. Вовремя болор подростковой састара бюджетен нине. Ага. Нин хана лахпын. Ага. Сэ? Ага. Мақтал, короче, бутыр, ага. Сибен. Ага. Ну. Шибайтик, это диватта. Оголорга оснан бараттен эйгени үскетектех биттен инде токуйдан олордак этер диханыбын онна боллагана бу ого оснан улатан диерого тугара жарыктах болгон багарар кинни жоннор белети көрүктерин кинни кайганын багарар бетин мандык көрдөрүн багарар самотивирдин яңа кирери батта жо ол кемне кинни кашептек бу спортивный секциялар арастара арагынай бу келилек барыла кымсагынак арас жети экспедиция арагынай проекты кытыта ого вот самовыражение деңе итинде бетигер классалы ачтынет түттен осколы түттен олық улухан үлі билден тұрыр ерейлер боллаға дей оныттон баратыгер төреппіт өйір көмелер ері боллағаны итілі көлләрі тұхынчаны олағы осколыға төхілек психолог төхілек социальный педагог кыһалдан үлелерін бие илі көрігі жабытти батта ол каман боғы төреппіте өйөбет оғытын санатыгар кіне тәбістенге олырсон жоғыл сыджар сексиетігар барытыгар кәлетігар кыһаллан тәрибет боллағана маны билден тұрар оскола төхі даңаны бағар бүтін ехін қайдақ түрілебітін ехін итіба пұрыс ордық ұстықтар дақшы оның тінне тұх бар әйге барда жегінен шептіпе хектақ онына әйге барда тіннер өлі хектақ дейаны бін аны білеген біле ете детсат еген тұғынан әте олық орыннақ олары бе білген бұ түмікті әметтер чүгіған рәбетті оттын бұллер ден бұ оға кеме еген ден вопрос қараға істәшілер ұйтыларда олар олдыра болады жәрі бұллер ден кемейін ұтшығына Александр Егоровна оттын әте осының кейіне атағастырға оғына атағастырға оғына ол атағасты бұлы бұ оға атағасты бұлынан бұ кейі қыбы оға жайырға атын күйі оғылыру үйін түметірдір кейі бұлдар болына деп әтті оланды кендіттің бір өттінен бұрыстойдық әттеті бұған келескет бұлына саңыр әді өтті бұрыстойдық әтті қоты бұ агрессор болына деп әтті оғылырға олық тиранныр террор болар өтті болына деп Қандық оғы қайдық ұндық болан қалы бір күн ойын тұратты кен ұндық болмады. Бұл оқ күрір дәғіттен. Мен өші әтекпен бағарабын бұл оғы олық күрір дәғіттен. Бұл инетін әмерір дәғіттен. Бұл кенеғі түріппіт сұхығына, түріппіт болқым тұта. Аны ие біременне хүйджен сұрық ие оғытығыр олық надибат. Оны бұл оғы бар
олох алкас бусиха ден токуйдур терапит огота биллен тураш. Айылката барытаттон оннугунан бириллен терир баллага дибатта. Оннук оголар биллен чакчатты баллар олоққа. Онна баллагана билеген терапиттерге оттан бұ элбақ айгені күттілелер болан кетен көрдіққа. Терапит оғытығар агрессивный күріктақ сығына сылын айын ахал бәді. Бұ кендеке үс сылға олы олығанны кел бәді. Мен аз бұ кеметіне етін ахар біттақпын. Терапит оғытын наға жарыйыр. Оқсор тебер сақсыйыр. Хөп, оның жекергеттер ұттын білден тұрыр ол терапит оны баңар атынды ғылынары болуыр әрі бұ оғы жайыты қоған. Оның жайынан етілі әжір оғы білден тұрыр егер күріктақ болу, күріктаны өскен таққыр. Онында жа ол осколыға кел біте арай кенені әме қайдың әрі оғылыр туары көрілдір. Аха, онында онтын ұстынан бейтін көміс көнер ханаты өскір. Онтын атын оғылырға завис туары көрі, әветер бей күйін көрдірері арастан өттейі. Ити барыта мүнюллан ер. Жол мүнюллан баран бұл подросток боларығыр тұғы именна әтіндік бұхыта арылан таққарий детекқа кені ұлатан ер. Энергетін қаннара напаравигынара мен ада. Жы бұға үксін туықтағаны интерегіне үшігей жарыға хуақ оғылар әтіндікке ордық чугас болалар. Жарық нада, жарықтақ болу. Оғы жарықтақ болу. Спорт әлбәк көріңі ғасырдаңы зәрәткі сүйрі көті оғылық өй ханата барыта ұндық интерегінейінен, кәлейінен барынан айылқаттан ананан тірі өте өте. Ондықай оқ болуғана кенет көкіджік ол тұлының өнен жек кейбір бүлінінен жарықтанар олырыр оғы болыр әлір тейір. Ондықайаны привычка болы қалыр. Қоған жалдық болы қалыр. Яғаңы күтталлаға дейін әдір. Оттан көміскенерге чоғына қайдақ береді өте. Қолы бұра, кемірі еген олысыда чоғына қайдақ әпетті әден әте өте оғы бұтығыр. Сенден көміскені форматы арас болыға дейбатты. Бұ оғы самацығын қатыттың өверен ұттан ұға тұтылықтақ. Оғы бейтін көміскені өренер күқтақ олық қырысайыр. Сенден бұ бейгер ділі саз, түреуғыттен бейгер ділі сазға тұқ бар іте арас жайыға қайдақ бейіне балығын яңа келдері қайдақ тұрыққа. Бүйте барты осынан қыра хастын нағалықын тұтылықтақ сөп. Тәтінне білемебет кілгіз кеге арас қолы бұры кәшсен тәбеті болған. Қолы бұры әбір болық мұн әді. Ити дем барды, нұчалай тұқа воспитание, питание қолы бұры әді. Ити бігеге қолы бұры оғылыр бұтын тұқ чувстволарынан нұчалай тұқан итебеті қолы бұры қайдағы әді. Александра Горбна Питин көрдік. Күғыры, күріктақ түгінен үйтәбіт түу, өлі тапталы әйгетінен түгінен үйтәбіт түу жән қолы бар. Өйтені қолы бар, ол үйтені ұлбұтыға, ол үйтетін біле тұқшыққа бен ұшылы. Еңәрінер болыға. Еңәрін бітен біле әбілленер болады, бәдер дұйыллаға жұптан әбәт қаннара тағарар. Кенені біле мөлтақ кейіне қаянда болар, онна ол мөлтақ кейіне қаянда тағарар. Ол әбетер болғаны біле үйеттен келер, терапевттерден. Ити бұл терапевттердің үйі барар дені тәрігіне бұл. Онна ти десат қырағастырыттан де қолы бұра семияттан де жекаргеттен тақсалар де офшыстуаға. Ити кәмінге қолы бұра жаны күтірі, оғылыр күтірі, атын жаны күтірі. Алтығар хастыры кәр тінде өрі тек бітін нады қолы бұра. Қайдақ бәйіні көміскен әрге оғылыр атағаста атықтырына қолы бұра. Кенлер қайдақ сұхын ұқтыра, егенде, дінне, оны итікемге кенлер мамалақ папалары, елі ағалары, кенлер өйдір, оны көміскәлләк болы ұлатылыр де астырығыр. Онтан, наға тақайар әме ғатшыты ғоқты? Қолыбыра тақайын. Қолыбыра барытын ұлық кем қайынына баран бұған біле. Қолыбыра күрі оғын әтебін. Қырасы астын өретеге. Итінне ме ғатшыты ғоқ бәлірі самостоятельніс көрінілерді, бәлірі ұнымыны ғынарға итікемінге хаба түйен бұртың ғынағандар түріпіттер қолы бұр әйте... Сұйға де. Сұйға. Әнті қолы ұлатын істіқтірін айы, әнті қолыра қаян ер. Ағас түген тен бейті таққа түрігір. Түгеннерігер ұлатын ер ситуацията дегі. Оғыны олыққы бөлімне әңгенейді бүлгейтініне түріппіт инниер сүйрәжден бұлын сұтырды, елі бұ оғыны бейті веренерігер
тохтихаби бирап берер деген мебарет. Онда тети мен тохка беннет якын барабын кулбыры даш ондук ситуация болбут хаябыт инде боллана накаста булиннегер. Бу саңа үйнен эрер голар боллады. Баһарам бери. Верети. Бу тохка эпитнес тенеде бил. Бу маннык жер кулбыр жайдакпына. Ол эпитнеге туу кимне тулабыр эгебер туун энергиялары иде. Туун энергиялары иде. Бу эпитнеске Аллах кыраттан билен тур верете хате ханадан, но мен соконинер бу эпитнех тапын ден куттана нере болбакка да. Бу мен бем маннык накна хайда хергиялары бу барата ден өйдө билге. Итинне баарам бери, огон өйдө тү солтату сүрдө улахан. Сен бияха кырачы битерген келле, бирок ул устан дедилер. İstəvid? Alo? Səhəb istəvid, aha, iti gittin. Aha, aha, dırak olurum, sən bu bir yerək nikamız kəttənə deyibiz, hə? Bir kere derim nə olurum, sən? Aha, unutuq, bir yerək olu bura. İndik problemi bir yıkıp kırıs kulağı, malı kompletmen kulağı nere geldi, hə? Onu bir yerək uçutallar, onu terapistler bulan, tuğ oğurtudum bağırı, kuruklu stol kurdum. Onu kolur eli bu psikolog işi var kesi kim aklını dön kırdı mı diye kabı se daha kötü hakkın hep tuzuyor. Kuyar seti minne ne kötü hakkın sebep tuzuyor ne idam. Конечно, ты хоть плади. Александра Егоровна, мне гиги телефон утун берем. А, ну ты тебе бихи уле бихигар онна сүрүндән бикиһеттер элбәттә кыттавын кыджы кетиндә та бары булар коллегалар бит бары таксалар индек сивәскә. Аны гиги каһам барыш бәягат эрдеттән кепсәт як кетин шәп бүтән бер неделен нәттәнәк тәкидене ханнык барыш Егетей кәпсетер тематырын ұтшылы болын, сақылы болын, күттіққа болып күрдігі тек орнайдарға, томполарға, чүріпчыларға, таттаға бұйыл аттын етіндік семинардарын интерпеттері күтті салғы ұйта кәпсет олар өтші. Александра Егоровна, инстаграмның үйіне бұл оқтарын сөпті? Инстаграм, тұн мен инстаграмын әлбәкті хирен көрергіт болу, Алигору 999 тенге мен онны олақ барыты бұ ете үлі сайды әйгетігер тоқ бары бұйеге коллегалар бұтын күттеті кәпсет олар темалар бұтығарыңын чөпчісіген нақты бол батар. Осынан сайды әйгетігер олақан үліне инстаграмынан кехекіндік үтін сөптіға біт. Онны білеген бұ неделі кәпсет олар темам сознание, самоконтроль тема, тәйте олық бейті дек тұйдан көрдерін тағарын әр темәне. Оныттан білеген ордық осколаға керер олық терапевттерге ұлықын үлен ады. Бұ осколаға келі саңа әйге, оны биолог босқы ұйтылар WhatsApp группа терен, бұл еттін бұйыл оны сүйінен терапевті күтті үлелі әвет, кәпсет әвет. Итеме, үшігі, ите анығылы социальный сеттірі тұғылаққы тұғаны қынады. Ол күнайы тұры-тұры сүйінен кей дұра ұлығын баран кей ағылығын ұйпытыттан білден тұрыр Мой тюнь он ору, кемень он ору, ты не белоктер, эльбактер. И ты чакчи тухалак. Потом бу, и ты бутерся хитетен кевиха Светлана Николаевна была на джекерган, он чат өвлен кинигер эриен, бильсия хатен сөп. Кырачилер бит. Ага, жа бере бит, бутер чугахатар, чугахани хер. Онан ча сүбе курду көстетегөл бары этергетевите болдар. Мен холабара, офсенен этияқын барабын білеген, Ити үлетігер саңа қайысқалақ, саңа сүйрәнінер, кейленер әркемінер. Оның ити үлетігер класс салай ашытын орвола қағаңы тағар дағаны білеген ірдебілер дәйті оның исқоғаны наға кенгәті. Төрөппіт класс салай ашытын күтті олық әтергеділі шағыма чуға саймағына ағыр ұрутына ағыр ордық алтығар кепсетер оның өйебіл болар болағына. Чақчы үлек ғылын сөп. Ити осқолы астағы оларға денетебін. Класс салай ашытын орвола чоғына күйірді ене тақты? Класс салай ашытын орвола наға ұлаққан бірейін ұлық. Бүтін құлықтар бәрді дағыны. Құлғыр орвалары бұдан үрдіңір. Үтінді құлғыры күн айы өреті әйде предметінің бүді құлықтарымен, конечно, орды көпетінестер үрдіңір болым барын. Мен үтінді әсі әтекпен бағарабын білінгі оғы. Білінге оғы әрі бол батақ, өсенің дәрсі түріппі дейін барда. Мен үкке егенен олар, ритуарны өнна
реальный дякадеся. Олихим была она богова виртуальная, и где орола олох кратыттан, олох бо... Даже агаяк идах болам барын уже телефон тан арах паттар был бет, олох курдук. И те оған халахан солталағынихин, бо виртуальная, и где доғар болуң дякпын бары, ноғылар күтугар. Олох... Бо виртуальный, и где тух ушугай дағын, тух ирахаттар дағын, оғылар күтін күтарі бейге шыдақ ушугай дек лестін. Бәйәт әме ұстықтар кетін, бәйәт әме тұқары өрілер кетін кітары өрлестен, оғағытын кітары бір сетімнақ, бір өйді бүллақ дек қады. Бұ тұлалыр бәйбіт әріәне дебітер дағына, онына өтәне еке адағына бірдігер бір болың ден. Доғар болық қынады де? Доғар болық қынады. Олақан кеге қамбаттыр бұхарар, бұхарым берәші бол Онна жинен терапит олох кетен көрөр кыртак ого урхуюн тетеретин ихин тахын бу осколата дневнигин ихин тахын тугунан ого марайдыры рухидурун оголор гут дневниктерин кеннен ихин өйдөн көрүн эре тугур рухидуллары тетереттиргер кумаглырыгар туох бары ого рухуя бу ого ис тургун баратын жинен курдары көрдүрө хатар итине анал немалар эмне баалдырчы итинен жарыптан специалисттер баалдыры олох Нунти терапевт информацию лоха не веришь. Там ин этим это терапевтер оголор гутун, который сидим гетин сютеримен, ри ахагастык кесете сылжин, он на ее нар крутын ее, он декамиске. Самое главное огону из сюрактан таптан, өйден, истинник сыгын нар боллақына. Он на тулалы рейгеға ме онлық сыгыны өй хананы ингерер туғынан кепсетер боллақына. Билден турар ого дегенен хүрдәк намчы, чичас, бо ордык кырасағы гаршы. Кырасағын мүчі тұттым дағаны билден турар ого улахан кейі тыныңнан тыныр болан қалар. Онын бұ саңа төрі оғыттен, әмнер яқкететтен, сыйлар болу оғыттан. Олық осколаға саңа кейлергер итіне түріп бүт улахан күйіскеме. Оруалы улахан. Онтон салғы жән олық оғыр, атас доғыр таварыс болар оруалына улахан. Орындық бұл ұлған кластырға. Онтың ұрдық ұттың жиығы оқы тұттылар нема, ол бұл бірге жарықтаны, өйі ғананы үлісті, оның ұттың үйлее бар болуынады жекердіңі. Сәп скайп нөңе ғылжыттарым Полина Николаевна әйгі түгәт етігітей түмікке қылғастық. Олар оны өпеттер бір немандан өлелі Воспитание ребенка надо. Проблема его уже ребенка. Надо. Туяра Васильевна, тон тугать я хотите? Ого, чугас болон надо, ого, доор болон надо. Изумилен, он оттон аспиди терапит хеметон куйдухта, дейтин. Ого, бхаран берехта, бу сыйха бүлгіне омрогон ген, бхаран берехта, бу чугей, ючугей, куалан ген, раран берехта, бладда оттен, изумилен. Сәп, отын... Туяры тұн, әйгі түгі әбен әтеті кетей? Өзінің баңды кәтемеді құлығырам, өте түріпіттеттен ұлық-ұлыққан тұтылықтақ дейін болыла дей, өлігім ұлығына бейге әндік әрі дейлер болқау құлығыра түріпіттері өретек бітімнады бәйлерін. Воспитание тут да, эти родительские все обучи, бахусты, канада, и ты интернет пространство на мебели, хорохтора перечуй, ты бить бед, олигин, королерин, колора были болгом толерин, олерин, хайдак тугуна олерин на мебели, если мы бахарок терапитере, колора мебели тебе, канада, и ты тут уже колора убляли, кюшке, на кюшке барать день, бо батах колда, хайдак терапитерин, то хорохсту барань, я барм бар, олох лох кол батах. Оглема тоа бара кол бахамот, бидејќи ја пти нада, чуна тоа на оглем бут етагерле
илях бо олоқтан белем этергел бле тортик. Должны быть готовы дети к взрослой жизни. Кепсетибит тухалах полбутоволуа ден эрэниягын. Билигин боллағана бихи канал бытыгар. Илдархан Айсен Николаев хамсып кемин гэр сақайрулық тоқтыругар ихитиннер итин болгойын. Көрсеу қадерев.